Jo non ke laso season nangkelelo, neli ke neli ning dokpik laso season hedi. Anke langnon lahai ta apor lo jo non han kacho-e nangji apor ta hedi. Lasi non abang ke nanglitum nanglangdun iknoi. Lake pining apor li chuning a-video hedi. To tangte video abang start pon. To kardom kadokave aphan ta. Jo la kopilo pulo tangte mir. Neli ke mir ne ning hangpik, neli ning dokpik, neli ke di, ne phu leso o seta hedi, neli ke mir angphar si theklonglo pulote ekdom ning arongpikpik neke phu so chete ne thudet adan. Nanglitum ta lason ma? Lake pining a-video kali, chuning a-video lo hedi labang ke. So non abang ke nanglangdun iknoi, kapangphar po side dele jo sop ta. Lasi non abang ke di, laso video thekthu longlok ansi neli ta mir ning puri thuletlo, ako mir non abang ke hedi keche-e thuloklo mir abang hedi. Mo la angphar kedo ta nangli than nangpaklang pon ikpo. Itum la gerbera lahai amir hedi nangpaklang ponpo de. So non abang ke lake hedi chuning a-video mati di. Lasi han ta ekdom mepikpiklo jo. Lir sepsap lo labang ke hedi, French bean amu kecho abang hedi. La athe mane koson amu tangte ako ke la chodun me mati di, lasi la kangduk an kevaidunpo pulo kelikdunpo. Anke la akangtang an abang ke hedi mo amu kechoji aphan abang la beans kechoji aphan hedi. Lalo lasi la kangduk an hedi ingvai ingvaipo lapusi likponbomlo. Pen labang ke bok bok so ekdom athe do-o ke kali hedi, bonseta chelang ne chede jalo jo. Anke non abang ke neli la French bean akangduk kangduk abang hedi. Lapen non abang ke di adap prang mati di sut ke hun melan do-o ekdom ekdom koson puji arthat o an hedi. Anke arni ta nangso ring jalo jo. Laso non abang ke laso athe abang le likpon thulonang. Neli abang pipi tong ke soiloklo ne hedi, ase abang pavedet ma hedi. Laso non abang ke jo lettuce ta do, tharmit ta kephur nangpo labang ke. Anke bonghom, dak di do, chichi ta dopik, lake dhuniya asapso jo. Anke lake phuri athe lo alu. Anke salgum ta do, chuning ke nelitum salgum ta edun o mati di cholonglo, 10-12 ta he. Do-o ke kali adim si avedetlo, ke-eji adim hedi, la chiso adim alongsi ajat ajat ahan lo jo kecho-e hedi. Mula, lai, bok bok, salgum, bandhakobi abang edun di adim avedetlo mati di. Amatsi phuri athe, bonghom, cho ke cholong-et-etlo sop ta hedi. Lasi non abang ke French bean athe kecho abang ta do, lapen amu kecho ajat abang ta cho-edun hedi. Kereng kereng-et sop ta athe ta nangpathepi-et hedi. So pining abang ke koson pone ho, non si ke start lang ke-eji hedi. Labang ke chuning apot abang lo, chuning ke penang cholonglo. Lasi non abang ke la cholikponbomlo jo. Nanglitum ke cho-e thaithailo ma han lahai hedi. Nelitum ke adim avedet ma, la lang-ok a-carton alongsi inghan chothapsi hedi, ladak si ke-elo jo. Ke dido ta dopik, dido kethe ahut ke la-an chomeme, la arong so jiji jiji hedi, arnu rok rok jangthu pen hedi. Chomepiklo neliphan ke. Anke non abang ke likponbomlo jo. Lasi non abang ke adap prang ahan abang ligam tang alo lahai. French bean non anerlo lasi tunponpo. Non abang ke lalo French bean ke, French bean pen phurui athe si selangponpo pulo. Lasi non abangke hem ahan si chotun ponlo, ning sampiklo hem ahan kachotun ponlong hedi. Lasi nanglitum ta han cho-et-etlo ma, pining aningkan kangsam apor ahut ke-e nangji ahan hedi, winter season ahan. So nelitum e-e pin lang jo, non si adim ta kapangthai lang hedi, lake chuning a-video. Lasi nangli than nangche-share pon iklo, nanglitum si ning dok tangte like pina, comment pina, lapen neli channel along subscribe ta kori iktha, lapen neli Facebook ta follow iktha. Kardom.